հարգելի բարեկամներ, Սուրբ Վարդան Մարտաճարի Հովանու ներքո գործող Շուշի Պարախումբը ղեկավարության Պարուսույց Սեդա Պասկալյան Քանթարջանի մեկ անգամ եւս մեծագույն հաջույք պատճառեց իր հանդիսատեսին. Փուխ Թուա Ազնաուր, քեզ համար Ազնաուր խորագիրը կրող համերգով. Այժմ սիրով ուզում եմ ձեր ուշադրությանը ներկայացնել մեր պատրաստած ակնարկը այդ մասին. Music and dance lovers of Armenian community gathered at Bergen County Academy's Hall for yet another splendid performance by Shushi Armenian Dance Ensemble. Prior to performance, the audiences were greeted by an on-stage slideshow telling the story of the ensemble history. The Shushi Armenian Dance Ensemble, under auspices of St. Vartan Cathedral in New York City, came into existence in 1992 as a small young cultural group. On the occasion of the third anniversary of the liberation of ancient capital city Shushi in Artsakh in 1995, the group adopted the name Shushi Armenian Dance Ensemble. Under astute volunteer leadership of Seta Paskalyan Kantarjan, choreographer and artistic director of the group, who is well respected for her meritorious career in dance and tremendous dedication to the teaching Armenian dance in various venues, the group has flourished and grown into over 100 dancers, consisting of elementary, high school and college students and young professionals. These past 27 years have proven to be quite memorable for the ensemble members who have had the opportunity to perform on numerous occasions for both Armenian and non-Armenian audiences across the world with great success, including 5 times in Armenia, twice in Artsakh, Lebanon, Damascus, Aleppo, Syria, Jordan, Argentina, Uruguay, Russia, 3 times in Los Angeles, Orlando, Walt Disney World, Toronto, Montreal, Chicago, Boston, and many performances in New Jersey and New York. Shushi's next international trip is planned for June, July of 2020 in Brazil and Argentina. This concert was titled Pour Toi Aznavour. The creative team of Shushi Dance Ensemble made a decision to donate all proceeds from the concert to the City of Smile Foundation. Before the concert, the chair of the foundation's board, spouse of the Prime Minister of Armenia Nikol Pashinyan, Anna Hakopian, addressed the audience with a welcoming remarks via video recording. Ինձ համար մեծ պատիվ է, որ հայ ժողովրդի մեծանուն աստղ, համաշխարհային աստղ, շանսոնյեր Շարլ Ազնավուրին նվիրված այս համերգի, քեզ համար Ազնավուր խորագիրը կրող համերգի ողջ հասույթը նվիրաբերվելու է իմ ղեկավարած City of Smile ժպիտների քաղաք հիմնադրամին։ Շնորհակալություն եմ հայտնում Շուշի Պարախմբի բոլոր անդամներին եւ առավել եւս հատկապես ղեկավար Սեդա Պասկալյան Քանդարջանին այս գաղափարի եւ համերգի ստացված հասույթը հատկապես մեր հիմնադրամին փոխանցելու համար։ Ինչպես բոլորդ գիտեք, Շպիտների քաղաք հիմնադրամը օգնում է Հայաստանում քաղցկեղով հիվանդ փոքրիկներին, նույնիսկ երիտասարդներին հաղթահարել այդ հիվանդությունը, օգնում են հնարավորինս հեշտ անցնել այդ դժվար ճանապարհը, հոգում ենք նաև բուժման ծախսերը, ինչպես նաև փորձում ենք նրանց կյանքը հետաքրքիր դարձնել, ուրախ դարձնել ամենատարբեր միջոցառումներով։ Եվ հավատացեք, յուրաքանչյուր օգնություն, յուրաքանչյուր ներդրում, յուրաքանչյուր լումա մեզ համար շատ կարևոր է։ Կարևոր է ոչ միայն ֆինանսական տեսակետից, այլ կարևոր է հոգեբանական տեսակետից, կարևոր է այդ փոքրիկների համար, որովհետև որքան շատ մարդ աջակցի նրանց այդ դժվար ճանապարհը անցնելու գործում, այնքան հեշտ կլինի այդ ճանապարհը, այնքան նրանք իրենց շատ ավելի ուժեղ կզգան։ Այնպես որ կրկին եւ կրկին շնորհակալություն նախաձեռնության համար, շնորհակալություն մեր հիմնադրամին վերաբերվող յուրաքանչյուր լումայի համար եւ շնորհակալություն հատկապես Շարլ Ազնավուրի անունը եւ նրան նվիրված համերգը մեզ հետ կապելու համար։ Մենք ձեզ հետ ենք, թեև հեռավորության վրա, եւ հաճելի երեկո եմ մաղթում ձեզ, վայելեք այս երեկոն Շուշի Պարախումբը, լավ երաժշտությունը եւ բարի ժամանց բոլորիդ։ The program began with dance performance by Shushi Ensemble. The concert included new dances and choreography on Armenian national themes with participation of both youngest, junior and senior dancers.
As in previous performances, the concert included invited guest dancers. Among them were Inga Demetrian, before her migration to the United States, a principal ballet dancer at Alexander Spendarian Opera and Ballet National Theatre in Armenia, then a principal dancer in Israel Ballet for 3 years with her husband Edward Sarkisian. Currently, Inga and Edward are proud owners of LA Imperial Dance Studios in Redondo Beach, California. Vark Markaryan studied Armenian folk and ballet at Yerevan Dancing State College. He has won many championships in Latin and starter programs. He was a ballet artist at the Armenian National Academic Theater of Opera and Ballet. Currently, Vart is a proud owner of LA Imperial Dance Studio in Lake Mary, Florida. Tigran Sarkisian studied ballet at Yerevan Choreographic Dance College. He moved to Switzerland to study at the Dance Academy of Zurich with the support of Nureyev Foundation. After he graduated, he moved to Germany and worked at Dortmund Ballet Theater. He's currently the principal dancer in Los Angeles Ballet. Armen Sarkisian's career highlights include performances with the Armenian National Academic Opera and Ballet Theater. He's currently teaching at the Fred Astaire Studios in Mamaroneck, New York, and is competing in the theater art division and having great results. Edward Sarkisian was a soloist in State Sardarabad Ensemble of the Army and a principal dancer at the National Academic Theater of Opera and Ballet. Edward is a champion in numerous prestigious competitions in the United States in the Division of Theater Art. Thank you.
The first act of the performance included mainly dances by Shushi Ensemble, while the second act included songs by Charles Aznavour, performed by Hayk Petrosyan from France and Iveta Mukuchyan from Germany, with accompaniment by orchestra directed by Semi Mertinian. Iveta was born in Yerevan. In 1992, she moved to Germany. In 2009, she returned to Yerevan and entered the Conservatory of Yerevan in Faculty of Jazz Vocals. She writes songs in English and German and worked with German producers. She participated in numerous music competitions, The Voice of Hamburg and The Voice of Germany. In 2016, she represented Armenia in the Eurovision Song Contest with a song, Love Wave, where she took the seventh place. Hayk Petrosyan is a singer and actor and was born in Yerevan. He is the son of famous actor Vartan Petrosyan. In 2001, he moved to Paris. He learned to play the piano and the guitar by himself. Starting from 2009, he was performing solo concert and a one-man show and took part in a full house sitcom of Armenia television. He hosted the concert evening dedicated to Charles Aznavour, at which the great chansonnier was present. He is also an author of more than 50 songs. He was in numerous movies. Argentinian violinist Semi Mertinian has received worldwide recognition for his outstanding performance as a soloist and chamber musician. Mr. Mertinian has recently appeared as a soloist with several leading international orchestras. He has received the Rising Star Award by Tiffany & Co. and was named Outstanding Artist by the Argentinian Press. Mr. Mertinian is the co-founder and executive director of the new DACTA International Music Festival. Maybe the love that comes up to us.
Qu'avec moi je rêve.
The concert concluded with Aznavour's famous song Pour Toi Aznavour, performed by Shushi Dance Ensemble, the participating singers and guest dancers. This event was another success concert by Shushi Dance Ensemble under the leadership of talented choreographer Seta Paskalyan Kantarjan, an ensemble that has dedicated 27 years of its existence to preservation of Armenian culture, dance and music in the diaspora.